Oke, kembali lagi dengan saya Benedictus Sutio di channel For Brother. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe di bawah, karena subscribe karena subscribe kawan-kawan itu berguna sangat untuk perkembangannya channel ini. Jadi kawan-kawan tolong subscribe di bawah, karena kita akan menghadiri banyak video-video yang menarik. Jadi kali ini mungkin baru kali ini saya membuat video tentang interview. Kenapa saya membuat ini? Karena banyak kawan-kawan bilang, Ben, coba interview gitu deh, tahu interview barang-barang apa gitu, supaya perkembangan channelmu bisa maju gitu. Oke, jadi dari permintaan dari kawan, saya terima kasih kawan yang sudah mensupport saya. Jadi kali ini saya mau interview barang yang katanya harganya sampai puluhan hingga ratusan juta, tapi kali ini saya beli ribu. Maksudnya saya beli dengan budget ratusan ribu aja lah, ratusan ribu gitu guys. Jadi nggak punya uang banyak-banyak untuk beli yang harganya sampai ratusan hingga puluhan juta gitu, nggak ada budget, nggak ada uang gitu guys. Jadi apa ya yang harganya sampai puluhan hingga ratusan juta itu, kita memang bingung juga guys. Jadi saya langsung menunjukkan saja dia yang namanya yaitu sepatu. Wah, ini sepatu, kita cerita tentang sepatu guys. Jadi saya tadi baru datang paket saya dari Lazada. Kenapa saya membeli dari Lazada? Karena tidak memerlukan waktu yang lama untuk pergi ke sini, karena saya nggak punya waktu untuk jalan-jalan ke sini ke sana untuk membeli sebuah sepatu, karena urusan sekolah dan urusan apa masih banyak lagi guys. Jadi begini guys, inilah dia paket yang tadi baru datang dari Lazada, yang harganya saya belum tunggu ya guys, saya belum memberitahukan biayanya, harganya. Jadi guys, teman-teman, best friend saya, harga sepatu ini seharga 198.000. Jadi total sama pengirimannya seharga 213. Gak nyambung kan ya guys? Tadi saya bilang 10 hingga ratusan juta, ini harganya kok 213. Jadi nggak tahu ini entah KW entah gimana sepatu ini, saya nggak tahu sepatu ini tak KW entah gimana. Jadi anehnya sepatu ini nggak memiliki kotak sepatu itu kekurangan mungkin, jadi nggak tahu makanya harganya murah, atau karena nggak ada tempatnya, atau nggak ada apanya. Jadi saya memang sangat bangga, memang sangat sering kali beli di Lazada, entah beli baju banyak sampai 3 pasang itu saya beli baju, jam tangan, banyak lah guys. Jadi sekarang saya mau interview ini sepatu. Oke, lanjut saja, kita akan membuka ini yang namanya sepatu, ini yang namanya barang. Oke guys, saya sambil membuka ini saya mau mencerita tentang sejarah saya mempunyai sejarah mengambil ini. Saya sampai bongkar celengan dan sampai lari-lari untuk mengambil sebuah paket ini. Jadi saya langsung membocori saja berapa sih harga sepatu Yuji ini. Jadi harganya guys 198.000. Harganya 198.000. Jadi total untuk pengirimannya jadi 213 guys. Kalau bisa melihat dia 213.453. Itulah guys. Ya, jadi maklumi saja guys, harganya memang murah, masih itu perlu perjuangan lari-lari ke sana ke sini untuk
mungkin kawan, mungkin tadi saya sudah menceritakan sejarah saya ngambil ini sampai lari-lari ya kawan. Jadi saya seharusnya tadi selesai pengambilan barang, saya langsung interview, langsung buat video, tapi karena kebetulan ada kawan saya dapat musibah, saya jadi nunda ini, jadi saya interviewnya malam-malam. Maaf gelap karena mungkin cahayanya tidak terang. Logika saja ya kawan. Jadi maaf sekali lagi, dimaklumi saja, channel kita masih baru, belum ada peralatan yang canggih, jadi kita masih pakai HP kawan. Jadi saya sambil membuka ini, saya sambil menceritakan tentang sambil menceritakan tentang apa sih musibah kawan saya. Tadi setelah saya mengambil, kawan saya menanya, "Ben, kau di kos?" "Ya," saya bilang. "Kenapa?" Terus saya mengambil ini Lazada di depan sekolah. Saya langsung baru tuh kawan saya langsung bilang, "Ben, HP saya hilang." "What?" Aku langsung termenung, HP-nya hilang. Baru tuh bilang, "Serius kau HP kau hilang?" Baru tuh dia bilang, "Kayaknya nggak hilang sih, saya salah letakkan gitu entah gimana." Terus guys, kayaknya nggak hilang sih, saya letakkan, saya salah letakkan gitu kan. Oke. Jadi kami lari-lari sana ke sini untuk mencari bagaimana sih cara mendapatkannya itu HP. Terus baru kami cari di Facebook ada aplikasinya guys. Nanti saya upload juga namanya. Itulah ngupload juga. Caranya memang mantap sekali guys. HP-nya emang nggak dapet guys. Jadi gimana saya bilangnya? Dia kehilangan HP, tidak tahu nama emailnya dan kata sandinya. Aduh, itu sangat disayangkan sekali. Jadi guys, apabila hilang HP kawan, HP Anda atau HP teman hilang, jadi ingatnya juga harus ingat email atau kata sandi teman. Jadi gampang itu mendapatnya. Nanti saya kasih tahu. Nanti guys bisa komen aja, Ben bikinlah videonya tentang bagaimana cara mendapatkan HP yang sudah hilang. Jadi jangan pergi ke counter lah guys, karena saya sudah mengetes tadi sama kawan saya, pakai email saya, HP saya bisa dapat dan maksudnya bukan HP saya yang hilang, saya taruh HP saya di sini kan, kami pergi ke sini bisa dapat HP saya ini melalui aplikasi ini. Kami cari kecil-kecil dari email dari semua lah guys. Jadi HP saya bisa ketemu, tapi HP teman saya tidak bisa ketemu karena dia sudah nomor teleponnya tidak ingat, nomor apanya juga emailnya tidak ingat. Jadi kami jalan-jalan, bukan jalan-jalan ya guys, pergi ke Carrefour. Katanya ada si kawan, katanya gini kan, kami nanyakan, "Pak, di mana sini tempat bisa supaya menemukan HP yang udah di Carrefour aja deh, di apanya, di tokonya langsung." Oke. Kami ke Carrefour tetap juga tidak bisa, di sayangnya HP-nya gagal ditemukan. So sudah terbuka. Aduh. Jadi guys, sepatunya sudah lengkap. Jadi seperti ini. Semoga muat di kaki saya. Saya deg-degan karena harganya sangat mahal bagi saya. Wow, oh my god, ini sepatunya ini guys. Oke, masalah berjalan. Tidak kesal guys, jadi yang seperti di Lazada sama, sepatunya sama, bisa diluntuk deh, bisa diluntukin. Jadi sepatu di sini, wah, keren. Jadi kawan-kawan kalau beli sepatu bisa beli sepatu di Lazada. Jadi
Sebelum saya memakai sepatu ini, biasanya saya itu cium-cium atau gimana gitu ya, harumnya gitu, atau digantungi dulu seminggu. Tapi sebelum itu orang tua saya bilang sebelum main sepatu itu tengok-tengok dulu jahitannya atau tengok-tengok lemnya. Jadi kawan, sepatu Yuji ini macam tidak berlem. Jadi kawan, sepatu Yuji ini seperti tidak berlem. Bisa tengok sendiri, nggak ada lemnya. Gak sabar mau dipakai. Saya pilih nomor 40, semoga muat. Ups, saya pakai lengan. Muat guys, muat, tanpa sakit muat ini. Tapi ini guys. Oke. Begitulah guys. Ups, ternyata sepatu yang saya beli ini kebetulan juga, ini sepatunya kebetulan juga saya beli hanya karena kesukaan saya. Oh iya, lupa, biasanya yang orang suka kan sepatu Yujinya, sepatunya itu yang gimana ya kan kawan, dia ada talinya. Kenapa ini nggak ada talinya? What? Kebetulan karena kesukaan saya nggak pakai tali. Gimana lagi ya kawan? Mungkin kalau kawan suka bisa cari-cari nama sepatunya juga jadi apa. Jadi kawan, ini sepatunya apa namanya? Jadi ini sepatunya karet sekali, karet, cocok untuk pergi jogging, pergi kemana-mana gitu. Jadi saya langsung interview saja. Ini saya lipat ini sepatu yang harganya sangat bagi saya yang mahal. Ini tadi ini kanan tadi sudah kita lipat, tengah kanan sudah kita ginikan, jadi nggak perlu kepala takut. Ups, kuat kawan, kuat. Jadi seperti macam karet kali lah ya kan. Ini satu lagi, seperti tidak kuat. Ini jadi begitulah kawan, bau ya. bukan kawan, maksudnya yang bau, sepatunya bau. Jadi begitulah apa namanya itu loh, interview saya tentang sepatu ini. Sepatu namanya Yuji tapi mereknya Kissihon. Namanya. Jadi ini dia kawan, bisa lihat. Oke. Penerima Benedictus Sitio, itu nama saya ya. Karya Jaya Safira 196 Taruna Teto Nusantara, Sumatera Utara, Kota Medan. Saya lagi di Kota Medan ini guys. Deskripsi Yuji, baru paling populer, gaya pria, sepatu lari kolam berjalan guys. Sepatu kids nyaman, sepatu atlet pria olahraga. Jadi ini karena karet sekali, nggak warna putih ya kan karet. Tapi jujur saja ini sama seperti yang di foto dalam Lazada. Saya dari diri sendiri, saya nggak merasa rugi atau nggak merasa apa, nggak merasa kecewa. Sepatunya pas. Jadi sepatu ini dari luar negeri kawan, makanya makanya pengirimannya lama hingga sampai 10 hari. Saya nunggunya sampai 10 hari. Jadi ini sepatu cocok ini untuk dipakai. Dan ini sepatu bukan hanya untuk cowok doang. Jadi sepatu ini bisa dipakai oleh cewek dan pria. Biasanya ini sepatu saya koleksi dulu itu lemari. Biasanya saya koleksi dulu di lemari. Ini sepatu punya untuk Natal nanti. Ini cepet
pulang guys. Oke, mungkin itu saja interview dari saya tentang sepatu Muji yang diceritakan itu yang sangat mahal di kepala daerah-daerah itulah, hingga sampai artis-artis membelinya sampai ups. Ini kayaknya KW lah, masa sih harganya murah sekali? Nggak tahu lah itu guys. Jadi banyak yang bilang itu murah koyak, jadi tidak koyak, karet kali guys. Oke, sekian video dari saya kawan-kawan, semoga ini video sangat bermanfaat pada teman-teman. Apabila teman-teman ragu membeli di Lazada, saya langsung interviewnya ini dari Lazada. Ini dari Lazada kawan. Ups, ada dua. Jadi ada mereknya. Lazada. Thank you. How to contact yours? Jadi saya langsung guys, nggak tahu ini tentu apa. Nggak tahu ya kan guys. Oke, jadi mana tahu kawan-kawan penasaran, Ben, gak rugi Ben belinya atau nggak ketipu gitu. Jadi saya merasa tidak ketipu sekali guys. Saya merasa tidak ketipu. Kenapa? Sama seperti yang gambar, sama, tidak ada masalah. Biasanya ini 1 minggu udah rusak sama saya untuk main bola. Oke guys, sekian dari video saya hari ini. Semoga video ini bermanfaat untuk teman-teman semua. Semoga ini bermanfaat untuk kawan-kawan, guys, friends, ibu-ibu, mama-mama, bapak-bapak. Semoga ini bermanfaat videonya. Sekian dari saya, For Brother. Apabila teman-teman suka dengan video ini, bisa tekan subscribe yang di bawah, like, dan apabila teman-teman ingin, mungkin video ini bagus. Apabila teman-teman apabila menurut teman-teman video ini bagus, jadi teman-teman bisa langsung share. Dan jangan lupa teman-teman klik lonceng notifikasinya supaya video saya tetap berjalan di beranda Anda dan video-video menariknya cepat Anda temui. Dan jangan lupa tetap komen guys teman-teman, video apa selanjutnya yang saya bikin, karena itu adalah salah satu pendapatan saya lah yang mungkinnya untuk kedepannya. Oke, sekian dari saya, For Brother. Thank you again. Okay guys, in